Өмір сынақтары мен тағдыр тауқыметіне қарсы тұра білген. Үйлі баран еркек тамырын тереңге жіберген ағаш секілді. Нұржамал екеуің отасыңдар. Бәрібір сіздің әйеліңіз болмаймын. Одан да далада қаңғып өлейін. Жұдырықтай жүрегіне жылылық пен ұлылық ұялаған. Дәл қазір қасымда болуың өте қажет еді. Дегенмен аздап жүрексіне. Нәзіктігі мен қайсарлығы жарасқан дала қызы ел арнада.